الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъани данделъун руго, хасго чӀахӀиял диналъул вацалгун цадахъ, нилъеца гьаздасан пайда босизе ва нилъеда чӀахӀиял цересел, цинги церехун арал гӀалимзабазул букӀа, гьединго вализаби шайихзабазул букӀа рагӀараб жо нилъеца дандеги бакӀаризе, нилъ хвеялдалъун жиб хулевлъун гьечӀого букӀизе гурищха? Цинги тӀухьдузда хъваматула: «العلم صيد», гӀелму чан бугила, «والكتابة قيد», хъвай гьеб чан бухьи бугила, «قيد صيودك بالحبال الواثقة», нуца нужер чан бухьейила щулияб кварицайилан. Щай нилъер камералъ бахъулеб бугелъидал, гьеб щулияб квар ккола. Нилъ хун хадуб нилъ рихьизеги ха, цинги рихьулел рагӀизеги рагӀул. Гьелъул буго, диналъул вацасде нечун чӀечӀого ще, ГӀайшатица абулев, радияллагьу гӀангьа, жиндие ансаразул руччабазул бокьулеб жо букӀан, дов нечолароанила руччабазда хурхараб масъала аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, цӀехезе. Гьелъ нечезе бегьуларо, гьеб нич кколаро, хӀакъикъаталда гьеб буго какараб нич. Нич беццараб бакӀги буго, нич какараб бакӀги буго. Хьул буго нилъеда цинги ха гьебги лъалинаб. Нилъеца жаниб бищун кӀудияв чи нилъеда гьоркьов МухӀаммад СалихӀ вугевлъидал, цинги лъикӀал чагӀазухъеги, цинги ккарав МухӀаммад СалихӀ вуго дидалъанха, ХӀусен МухӀаммад ГӀуриясухъего, къуддиса сирруясухъе, 18-19 сон бугеб заманиялъго ккарав. Нилъеца тӀоцебе асухъе кьелаха, иншаллагь рахӀман. Дун Средняя Азиялда хӀалтӀизе ун вукӀана, дур хӀалтӀулев вукӀана, дур тӀаргъалги гьарун. Довасан цинги вацаласе хъизан гьабизейин вачӀана Дагъистаналда. Дагъистаналда вачӀаравго, ва нижер колхозасул председатель вукӀана. Дос ниж рачӀун рагӀун, кӀиябго Лавашалдасан паспортный начальники, цоги милициялги ахӀун рачӀун, нижехъа цӀехана, паспорталги русуна, цинги паспортизированный бакӀ гьечӀолин абун, кӀиялго кудухъе ругел справка, отпускный приказги, паспорталги нахъе русун ана. Нижеда абуна, нуж къачӀай хӀадур рукӀа, Хъуранагъаялда сараял рацӀизе, тезек бахъизе гӀиязул. Дун чӀана, ниж чӀан инарилин абун, цинги гӀагар цӀабуна, нуж инчӀани нижее дос зулму гьабила, цоги-цоги жал тӀад къалилин абуна. Дин батани ана. Ана дова Хъуранагъаялда, дова вахца, гьав, дир вас вукӀана микьго моцӀ барав. Гьанчи хабар бачӀана, гьав кӀущазе кӀолеб гьечӀо, гӀадин унтулев вугоилин абун. Ва как раз председательги вачӀана дова, хъутаналдаги ниж ругеб бакӀалда ана досухъе цӀехезе, гьедин положение буго, ининщин абун. Инарилин абун, дун виччал гьечӀинги, чӀоларилин абун, вагъаран дун, дир гьурмида хъатги кьабан дос. Цинги досие кьабизе лъен босун дица, гъуцу шофёрас кодосан бахъана, мун, дида берцинго кӀалъана, мун ила гьасда жо кьабунани, мун жани тӀамизе вуго. Дун жани тӀамун щибизе дугьила. Сабру гьабейила, цо жо масал ккеле. Кана хаяб сур ду экъо, метерисеб къо, видно, хабар бачӀана, дуе ине ихтияр бугилан абун. Гьанчи гъов вугеб мехалъ дида бицуна, дида цӀехана киб, Среднеялда щиб букӀана, кин букӀана халкъ, кин гӀадамал, кин гӀалимзаби ругел, устарзаби ругелщинин цӀехан дова, устарасда арав чи вукӀун вуго дова. Цинги дун зияраталда унагӀан устарзабазул, амма дида устар ватичӀо, вихьичӀо. Диги гьев ватизе бокьун букӀина. Бокьун батани дица мун гьаниса нахъе росараб мехалъ вачилин абуна. Гьанже кин вачилин абуна, гьанже ниса Ниж нахъе гъовги вачӀана довасан, цинги гъов вачӀун рагӀараб мехалъ дун ана гьесухъе, гьес кӀиабилеб къо жакъа метерисеб ниж кӀиян илин абуна, ГӀурире. Гьанги вачӀан къотӀи рахъана, щвараб мехалъ рекӀела, машиналдасан рещтӀун лъелго ине рукӀана ГӀурире. Кинниги ГӀуриги щвана, щвараб мехалъ кӀудияс гьанже досда абуна, досда магӀарул мацӀ лъалаан дида, узбек мацӀ гурони, нилъер мацӀ гурони лъалеб букӀинчӀо. АскӀов вачӀайин къан, гьанже гьанкъайин абун. Гьанже гьанкъан цинги аскӀов ун вегун вукӀана унтун, гьосул бохищ букӀараб, бекараб, иш букӀараб, щиб букӀараб гъов вахъулев вукӀинчӀо. Гьанже цинги гъос Шазалиевги кьуна. Шазалиев кьун гьанже нахъе вачӀан дун, цинги дица абуна гьасда, гьебищ дие кьолебилан абун, уйин абун дос. Цинги щибилин буго гьавилин абун кӀудияс цӀехана гьасда. Гьав, дица абун гьеб гьитӀинаб жо довасан вачӀараб, Средняя Азиялдасан вачӀун, гьаб цо гьитӀинаб жо щиб букӀине гьаб цо, гьаб заман, нус-нус Шазалиев щибизилан абун дица. Щибилин буго гьавилин абун, гьедин абулеб бугилан абун, гьанив ан гьанкъан, цеве гьанкъайин абун, нахъеги ахӀана. Цинги нахъеги гъоб Накъшубандиевги кьуна. КӀиябго кьун витӀана, гьанцинги гъобги абун вачӀана гьадун, гьанисан гьанчи гьадав дир цадахъ вукӀарав. Дун дова вачаравги гьанчи нахъе дугъи накълулъун мун гьанчи гъадасеру, цинги дун Нечаевкалда вачӀана гьадавго чигун. Дун вачарав, цебе вачарав чигун. Гьанже дос цӀехана гьасда, вас щиб гьабулев, щиб цӀалулев, дос абуна, гьаб щиб тӀехьалда букӀана, гьаб ракӀалда гьечӀо гьанчи, гьеб цӀалулев. Гьанчи кӀудияс цӀехана гьасда, дур щиб бакӀалда вахун бугеб зикруйилан абун. Дос бицана, щиб сирруйищ абулеб букӀараб ракӀалда гьечӀо, гьанчи гьабейилан абун зикру. Гьас абуна, бегьичӀо гьасие. КӀудияс абуна, дуца цӀидасан байбихьизе ккелин абун. ЦӀидасан байбихьизе ккелин, гьасие бокьичӀо. Гьанчи къватӀир араб мехалъ гьав устар вукӀун гьечӀоин абуна гьас. Гьанчи нахъе гьаб вирдги тана, бетӀерги сверана гьав чиясул. Васасги, щибниги васасеги цӀалиялъул баркат гьечӀо, гӀадада хвана. Гьелеха устарасухъе, устар кӀодо гьавичӀогун, устарасул адаб теялъул щиб кколебали, кколеб жо. Дида, чанго дида мацӀ лъалеб букӀинчӀониги, дов устарас малъухъе гьавулев вукӀана. Дир, алхӀамдулиллагь, дун гьадин вурчӀанаха, талихӀалъе Аллагьасе рецц буго. ЛъикӀал-лъикӀал чагӀиги данде ккана, лъикӀал чагӀиги рихьана, гӀалимзабиги рихьана, устарзабиги рихьана, рецц Аллагьасе буго. Гьалего устарасул адаб теялъул кколеб буго баркат гьечӀелъ. Цо мурид вачӀун анила, доб заман букӀанила доб, коммунистал заман. Цо мурид вачӀанила, цо гьоболасухъе гьадина вихьун анха. Жу гъосдаги гьикъун вачӀинха, тӀаде риччалареб заман букӀанила. Гьекъараб. Гьанже анила, гьеб мехалъ вачӀанила, жу ани вачӀинил. Гьанже лъалхъил абил хеса. ХвартӀил абунила дов чияс тӀадеги бахъун, гъажалда хун жагьилан фартӀилан, жу устарги ани вачӀинев, ани вукӀун чи гурилан. Анила кьвагьараб жо гӀадина, вачӀанил дов, масала, гъоб лъар бахъ муъанос, гьаниб гъоб лъаратӀи вана бащда километр. Гьан, кивги дов абунила, дос лъар бахъанила. Гьелел хадур унго-унгов мурид. Гьев чи вугил мурид. Амин РахӀман Афандис. Досие щолеб жо щванил. Жинда баракат щвев, Махсуд илин вукӀана, хваса цӀикӀкӀарав чи вукӀана, 80 хадусон бармаха хвана дов. ХӀумайд Афандиясул кинабго хур-херги бекьулев, Досие киналго бажарараб, жиндасан бажарараб хӀалтӀиги гьабулев. Кидаго досул оцги, досул данде бан халкъиясул, гьанна оцал данде гьадин хӀалтӀи гьабулев чи вукӀана. Гьанже хӀалтӀи гьабулев чи вукӀана дов, цинги дос абунила, кваназе вачӀина, жив кӀал ккунгила абунила жинца. Амма абунила, гӀенекке, дир вас, абунила, суннатаб кӀалха. Цо устарасул вукӀунгил цо мурид. Досда абун бугил, кваназе вачӀина, имма жив кӀал ккунгила абун. Дос абун бугил, дуе 10 къоялъул кӀал ккураб кири бугил, жакъа кванани абун. Биччалайила. Гьанже абунила, дуе моцӀица кӀал ккураб кири бугил, дуца кӀал биччалайила абунила, дос устарас биччалайила. Дуе лъагӀалица кӀал ккураб кири бугил, гьеб жакъа кӀал биччани абунила, биччалайила. Гьаб ракьалдаса тӀагӀилан тӀокӀав вихьулеб бакӀ тӀагӀин абунила гьав мурид тӀокӀав виччайила аскӀове гӀаги. Амма тӀокӀаб жив кӀалъайила, цинги жив тӀаде вахъун кванайила, жив кӀал ккун ана. Жив гул къали, жив абулеб ва хури вукӀар чи, жив кванайила, гьедин бицун вукӀана Махсудица. Цо къоялъ гьадин вачӀине вукӀанила дугьаце досул кӀалтӀе щун. Гьадин кӀалтӀе щун, гьадин халав риччасе дугьа тӀавгила щибни гьожо, чӀагогоха, кинабго, доб, гьадаб МахӀмуд-апандиясул гьадаб такъия бугӀан досул. Доб такъияги бугила, дина бугила гьадав. Вагь! Шу, кин щиб дагьелу, тус гӀодей къунха, лъугӀугата. Досул рагӀи бугӀана, битӀараб тӀагӀарабила тӀекъаб гӀемераб, тӀун гӀодебе аябила гӀакъубадал рукъ. Доб ХӀумайд-апандиясул рагӀаби ругӀан дол, доб заманалъ, доб гьабураб. Цогиги бугӀан досул, боржунеб хӀанчӀие хӀел-хӀел гьабула, ХӀасан устар вугеб туснахъ тӀехеян. Кидаго гьорое гьари гьабула, гьесул хабар босун хехго щвайилан. Досул дида рагӀун вукӀар жо гьадин, ХӀасан-апанди жаниб тӀамун мех вукӀанин цинги дов. Гьанже цо досул доб, цо къо бугӀан дугьа, досул къо гьабулаха. Мунагьал чурав алжаналъ ватаги Мунтаза АхӀмадица абуна цо Дугьа, дица цо назму гьабулан дуда дада жоха. Дин жо, доб рикӀкӀине жо гьабейила дуца дугьа доб къоялъ. Доб машгидалда ян рукӀан цинги цо кӀиго рагӀи бугӀан, доб жоги рикӀкӀун тела гьалцо. Рилълъа гьудулзаби ва гьалмагъзаби, гьабизин зиярат Гьандихъ росулъе. Къутӏбул балагьасул гӀумру тӀамураб, ригьида берги чӀван чӀаголищ щвезе? ЧӀунтарал ракӀазул гъафлат тӀагӀине, эсул заниялда зигарабазе, зодил малаиказ тӀаваб гьабулеб тӀагьал варисасул росо бихьизе. Зодисан рахӀматал РахӀманас кьолеб, ХӀумайдил баркаталъ гвангъизабураб, кьурул рачел къараб чвахаби ругеб, чвал-чвалилъ лъел бугеб гьайбатаб росо. Ракъул сонал рачӀун халкъ бакъаниги, вакъун чи хутӀичӀеб ХӀумайдил ватӀан. Салат-салам лъеги аварагасда, эсул агьлуялда, асхӀабзабазда. Амин, Аллагь, я Аллагь. Жиндир баракат щвев СагӀдул МахӀмад. Доб заманалъ гьитӀинаб машинабиги рукӀинчӀого, Буйнакскиялда вукӀан дун автоколонна хӀалтӀулев. Ва эхе-эхеде цадахъ унан, эхе-эхеде унаго, цадахъ кколан цинги, эхе-эхеде вачунан цинги до, ЗИЛ машина букӀана. Гьимаха унаго абулан, кидал щваниги абулан, каки чуризе лъазабизе къваригӀун бугила, как базе лъазабизе къваригӀун. АскӀове щванщинахъе абула. Гьа, щай гьаб абулеб, щайго абулеб гьаб, дида лъаларого гьаб чуризе кколеб къагӀидаги абулеб. Гьанже абулан цинги жиб-жиб лага чурараб меха, ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагьу, лагьул мулку ва лагьул хӀамду ва гьува гӀала кулли шайин къадир, абила жиб-жиб лага чурараб меха цала абуна цинги хадуб гъоб дугӀаги гьабейила хадуб, гьебги малъула. Гьанже гьал буссан аваристан гьал тӀахьал рикьулан, дие кьун вуана. Гьав вачӀа-вачӀарас гьаб кьолан. Гьадина гьабула. Гьанже абулан цинги цӀун машинго хӀадур, гьанже асул гьечӀ авги цадахъ ине къачӀан рукӀунан, абулан кидал рилълъинан, гьанже дос абулан доб дурго гӀужалъила. Доб букӀана рогьине сагӀат хутӀараб, гьагъадин унан кидаго. Гьединила цоги абулан, аварагзабила, рогьине сагӀат хутӀараб мехалъ унел угила сапаралъ, итни къоялъги, хамис къоялъги унел уругила. Гьебги абулан дос. Гьанже цо нухацала доб дин ккезе доб кин ккаран лъалар дида, къалъудаса нахъе ккана эхеде, гъаниб цадахъ унел рукӀана. Васан киданиги унароан доб, гьани Дарамурасан, гьадасан унароан кида, гъоркьан чӀалдасан уна. Доб къвал кин ккаран дие лъаларо, даса нухи букӀинчӀого иш кин ккаран. ЦӀия машинги бугӀан доб. Хъубай тӀаде рахъал бацо барахлит гьабиз кколан тӀасалъугьаниго. Щида чӀвалъав? Щвала гъой махул кьотӀе, доб гъуни уни кьотӀе. Суан гъо. Кьодула гьали щвара суан. Къиямас къон доб бакиз кӀвечӀо. Бакиз кӀвечӀо, доб кодоб бугӀар фонарь-манар бугӀан, досухъги бугӀан доб, добги лъугьана, гьанже ракӀалде ккана, унго халабе, январь моцӀ. ЦӀорар мех. Гьанже гьанже цо гьитӀинав васги вугӀан, МахӀмад Набилан цадахъ васасул вас. Гьанже абуна, тӀугу цо лъали хъваличи ва инавдай тӀаде, дов ГӀарбзакъила МахӀмад вугӀана КӀогьори заводалда. Дова. Досухъ гьав витӀизе, дунни гьан тӀимугъги бугӀана, камур жо бугӀинчӀо, квачали хӀал бугӀинчӀо, гьадин жургъан букӀана, кодоб бугӀуна кидаго, дие къварилъи букӀинчӀил, унго ин. Гьаб ракӀалде ккун бахъинлани ваян цо лъалев вас гьолокьа цӀун, цӀулар машинги буган, вухьадул гьал чагӀи, квачалалде цо щведерил хвартӀ гъоги ана, золги щвезе гъоги вай. Цо хӀамагӀан цӀул бичӀана, гӀащтӀиги буган цадахъ. Гьади хъвархьа цӀул, жо гьавна, генбал руго. Хъвархьун, цо хӀамагӀан цӀулги бичӀана, цо гьаб гьеч рокъовалдаса лъикӀ вугӀан дун гьени, кӀудияб цӀаги бакана, об тӀабараб автобусалъ чӀолеб бахъ гьитӀина. Гьагъаб жани, гьагъаб сордо, минут гьалжани, ана гъобги. Радал цо вариатурилин жо бугӀун долда дова. Долда цо квар бана, цо берзул лас гьада квар. Гьанже хвараб гваргъил макумали. Гьанже гъоги бачун лъанлъе, гьанже гьос абуна цинги, сивги кин гьадин ккана. Гьанже нокь ав ани вачӀиян сила, аллукӀуна гьаб гӀарац цӀакъ жугьилазияб цо миллион кьияс жуго хъайна, дов ГӀарбзакъила МахӀмад. Аси цо кӀиго доб це замана цо-цо гӀака кьол тӀехь букӀун буго, Бухарабилав кӀиго тӀехь кьуна дос. Гьанже доб кьун доб росун ана эхеде. Цо нагагь лъе щун ана доб бакълъухъе, кутакал унтуха, къиямасеб къон вахъун бажарул хӀали. Гьанже вачӀайла, вачӀайла, вачӀайла авна, нигат гьабугил дун авна, нигат-мигат букӀунайла, цо ункъо-щуго стакан чай рекъез ккола. Жиндир баракат щвев МахӀмад ГӀарбиз кьун вугӀан гьадин, цо хъахӀаб гьадин жо бачӀана, гӀажалалъе тун нахъеяб унтиялъе дару бугила гьаб абунила дос. Гьадаб, доб гьанже бугӀун доб жвал гъоклъавли щив доб гьанже гьаб бугеб? Гуро, гуро, цоги жо бугӀан. А, имбирь, имбирь. Гьадаб жо бугӀана гьадаб жо. Бакъвара жо ана, буцӀана, буцӀана, щуго стакан къедун, гьагъаб нахъе вахъинали тӀубан сахлъана. Гъос кьун вугӀан дица гьадигӀанси тӀехь. ГьадигӀанси тӀехь вана, печать ва, гьал жо бахъулеб машиналъ бахъара гьадина. Гьанже гъоб цо лъагӀел баматла гьадин цо хъуршот Буйнакскалда минаги бугӀан дир, дова хъуршот бегьун, цӀун машингу лъарад инвичи, букь машингилъун тӀай щвана, квербе гьара босун бай. Халавна, гьагъаб тӀехьалда буго, тӀагьарат гьабуралъ бахъараб, кагис салам кьола тӀехь кьола. ТӀов щин бе, гьагъаб жо бугӀа бахъа. Вагь, гьаб жо гьадина гьечӀого, гьаб жоялъул жо ккелайилан, лъабго сутка бана дица гьагъаб тӀехьалда бугеб хӀалалъ малъулев чи гьечӀха, гьечӀони гьагъадин, гъоб, гьагъаб бугеб хӀалалъ как базе лъан гуро дукъ гьадинай. Лъабго сутка, гьагъан цӀун машинги лъугьиневчи. Гьебмагъса гъоб, лъугьараб мехалъ ракӀалде бачӀана цо гьадин, жоха гъобги хъвана, гьадин мугӀана гъоб. 45 гӀумру аниги, алхӀам цӀалулеб куц жиги лъан гьечӀо. Къвел щущу балеб, щибаб къол балеб, щибан балебани лъачӀого бараб. Лъазе хӀалтӀичӀого, хӀисаб цӀачӀого, хӀалтӀуда виххиялъ виххун ккун рарал, гьородахъ риччарал, гӀуруца арал, гӀамалалги какал кинда рецӀила. АттахӀиятулги цӀалун толаан, цӀер базе гъугъалеб зозасан гӀадин. Как бухьунеб мехалъ «Аллагьу акбар» абиялъул дица гьабичӀо хӀисаб. Дагьлъунлъун буго гӀумру, лъугӀана заман, лъарани инчӀого гьабичӀо пикри. ТӀаде щвана къоял, къокълъана болжал, къачӀан хӀадурлъани гьечӀо кодо жо. Гьанже гӀодунилан, гӀодов ккунилан, гӀамал гьабичӀони мун ворчӀиларо, гӀумру гарцӀилалда жиндир релълъарав гьудуласе дугӀа дуцаго гьабе. Гьанже дол ХӀамзат абандиясулги бицина хасо кӀиго. Жиндир баракат щвев ХӀамзат абандиясул дун цо нуха эбел-эменги ячун, цо бецци чӀужуги ячун ункъан. ГАЗ-50 машин букӀана, цӀакъ хекко заман. Гьанже гьеб мехалъ долдаса хаду ракӀалде ккун бачӀана, валлагь, цо суровый Их букӀана кутакалда гӀазул гьулалги рахъунеб. Бакъвараб гьадинаб цӀакъ боцӀиялъе гӀодосан жоги гьечӀеб гьадин нахъман. Бабариталги ун цӀуна цо машина Халилги Саломадалги. Добги цӀун ана. Гьеб мехалъ дозул лъимал чагӀазе дози доб боцӀи гьанзалъе добги босун. Гьеб мехалъ дугьаса тӀаде унаго дир хъизамалъул вац. ВацӀи кӀалчӀуан Закарияв, гъов ватана цинги цеце ине, рогьалил как бараб мехалъ ана, гьедин бахарго, ана, гьанже абуна гъосда, гьадин жо бугил, дуца абил доза дун, дида дол лъаларил. Дуца абил мун гӀемер дешар чи ав. ГӀемер щу цӀекӀар чи. Гьанже 90 сон мал вищго, нахъе узеги. Гьанже гьудул дуца абил гьаб жо, дос лъугьин ругил, гьадинаб бензин нахалъе рикӀкӀас ва щивгил гӀарац кьел гьадин додинаб абизе бугил дос, дуца абил, гӀицӀав Аллагьасул нужер макь лъалеб боцӀиялъ бос ва щивгил гьеб доба бицунгел, амма абил дуца доза абун. Ккана чи, жоги бахъана, кин вана. Досул вас вуан дида лъалев чи СунтӀан АхӀмад илан. Гьанже СунтӀан АхӀмад илахӀана, яил авна, гьавгила рикӀкӀас вай чи дуца бензин нахалъе жугьал. ХӀадурун бугила хӀадос. ХӀадурун бугила. Гьанже авна авс чияс цинги, гьав Закарица, кӀудиявилаха жинда гьадин ан буанихас. Гьеб мехалъ авна, я Аллагьилаха дир вас, Аллагьас кьегилаха дуе ужра. Гьанже дов цинги цо вукӀана, дова ТӀелекьа АхӀмадилин чи вукӀана, советалъул секретарьги вукӀана гьев, гьаб саннайл довгун цадахъ унан дов Бухариялде. Бухариялде, АхӀмад Накъшбанди гьесухъеги, Бухариялде гьадин унан. Имма дова Бухариялда рукӀанила цинги цо къвалъ, гьадин цӀибил ккун рукӀанила. Цо гьадинанси ккоб. Вала дин ккун вукӀанила, цо гьитӀна Хадижат, рехун лъикӀ, чӀужуял цӀар буго. Рехун лъикӀ гурищ, тӀагӀанила гъо ккоб. Гьеб ккоб, гьанже рокъой щвела алда сакӀил тӀохда цо суркъа буго гьадина, гьитӀина суркъа долда жаниб батани. Гьелдаса цо кӀолкӀолан дие щумана, дие кьумана. Гьеб дин гьеб батани, гьебги бисуна дос. Дос тӀе гьабур назмуги буана, Бухариялдасан хъизамалъухъе, цӀолбол ккоб рехарав хирияв муршидил, хабатӀи щвейгун чакъ Накъшбанди, данде вачӀун къалбан къочарав дуда, къадани гӀодов чӀун дуца гьесдехун гьарулел каламал рагӀарал дида. Васан цо, доцасан доб жинди баракат щвев ХӀафиз апандиясухъе. Цо къвалъ абуна, гьеб лъараб дигӀан цӀакъ чӀужу цо гьал устарзабазухъе. Цо моцӀ базе дуеги ун, хӀурмат гьелан дарг бичӀчӀулеб йикӀан гье, моцӀ базе гьазухъе ун, гьази кинав къваригӀанщинаб жо гьазулги тӀубалеб, жинцаго гьадай нухги бахъун, гьел устарзаби хирияй чӀужу. Гьей чӀужуялъ абуна, цо машина цӀулал хӀадурун бугила цо чияс, гьеб жо эхе рехиларищил дуца? Щай рехулай чӀобого унев чияс? Эхе, валла, рехан цӀуна доги дол чагӀиги руан цадахъ. Дуе чӀужуги йикӀана, досул росги вукӀана. Гьанже анкьу-микьу чи вукӀана. Щварав гъой лъарай щварилан, къади какалазе гъвачӀараб маха абуна, майла 70 гъурущ. Щиял дуаб, доб заман лъиярас вугин 70 гъурущ. Дуй мухьдахъ хилаха гъоб рехаралъухъ. О, ила унц. Гьагъба СогӀде уневичи дун, попутно уневичиха. Гьани тӀаде вахар маха дица духъ гӀарац босулеб. Дуца гьаб гущина цӀул рохьосай къотӀулеб. ТӀаги лъолеб, гьабги хӀадурулеб. Гьеб жо дица босулеб бугилан. Щвана дуе, жаниб лъугьараб абуна, кӀудиявила ас гӀарац босилаха. БосичӀан цо эсиги цӀей. Абуна дов кӀудияс. Цо эсиги цӀейлаха. Цо нуха щвана дуе, цоралъул гӀурхъуда бугеб росу буго гьанже аб. Ким яхъилан. Амма цӀунтӀадирил. Гьеб щвана, жиги дун щай бахъал. Дова дир гьав, дов имам вукӀана, дов ЦӀунтӀадил имам дир гьобол вукӀана. Гьанже довги дунги дова, дов рокь бичулищ гьадал вукӀара, дов хар рокь, гӀемерисеца багӀар рокь, гьаб размол гьаб жо босулан, дов цӀакъ бокьун, дов бичуна. Дов букӀан ккола, дов бичулел тӀаде гуро гӀадамалги руана. Я цо гьалахъан чӀужу, инсуца ахӀулигила гъой вачӀай. Ва, дун жиги щвараб бакӀи гуро. Гьаб чӀужу щи, гьаб жо щиб билан цоса. Дин чи вугил айлаха, дин авна ас айлаха. Ккана, щвана гъой. Кив вугеван, нахъа рокъо черх чурулев вугила хев. ВачӀана. ГӀумарилан чи вугоан, 78 сон бугоан ккол доб мехалъ. Долдаса хадуги 2 сонасан хӀежалде ун, хӀежги тӀубан, щибниги тӀавусун вачӀана гьев чияс, дуеги вачу, гьав дир гьоболас дуеги вачу. Гьедин вачӀана гьев ГӀумар. Гьав ГӀумарица абулев, безбе абулев ас, щибниги, цего 10 соназ вихьарав чиясда гьаниб дуцили жо, ХӀафиз абанисухъе вачине кколила, цоги гьудулги вугила бечӀдаса цадахъ вачине, эхедеги вачине кколила, эхеде гьанив щведегӀан гурилаха, бечӀде щвана гӀолила, вачине кколила, абулев ас, 10 соназ цеве вихьун вукӀарав чияс гьадина, чӀван къотӀ абулев жагъав чияс. Валла, вачинаха кутакалила, тӀокӀаб калам гьабичӀо, кутакал вачин. РекӀана ана, гьагъабал гъоги тана вас Буйнакскиялги ана, вас цӀуна жесаги, эхедеги вачана вукӀара гьадавго бечӀде щвезевна гьудулги вуан цадахъ. Гьедин гьеб иш гьесул ккана. Жинди баракат щвев, къаддасаллагьу сирругьу, гьав нилъер СагӀид афандиясухъе цо нуха щун вукӀан дуе асул гьудул вукӀана доб, гьадаб бала. Хъупа вукӀан, гьал гьалжал гьарул чи. Гьалжал гьарул чи, кутакал цӀалъи гьарулан асул. Гьанже гьасул ригь бухӀун букӀун буго асул, гьадасул. Гьеб мехалъ, къаддасаллагьу сирругьу, СагӀид афандияс вачӀунго вас ГӀабдулла витӀун, цӀун газелго кино продуктаги. Продуктаги босун, 50 000 гъурущ гӀарацги босун, гьадас ва ригь бухӀарма. ТӀубан бухӀун буго асул. ЦӀаккун щемал. Гьеб мехалъ гьас абуна, гьалжал ругила хал, СагӀид афандияс гьарура, къаддасаллагьу сирругьу, гьалжал роси чи щвеила хвей. ТӀодисе тӀоси вниманиего гьабичӀо, гьелъул пикриго гьабичӀо, щвара хьаргаби. Эхеде инна рокъой. Гьандихъе унчи. Гьан, ракӀалде ккун бачӀина, вагь, дидаса мустахӀикъав чи щив вукӀара, гьадал жалги росун гъвеги ине, гъвай гъолги кьун авусинав. Авна чӀезе беран чӀана, дун къаси гьанив вукӀунел хьаргаби. Гьани хатму салаватал сордоги бугел къаси, радалалде, радал лъвеги ун, лъвасил лъолги росун, гъвеги щун, гъосул холги кьун бачӀинехъе. Хъвар бусан. Гьав чӀана, къасиго гъоб машина лъали чари андуа, гъоб заказ гьавуна, гьанже ана лъве, мутагӀилзаби ккан щугони мутагӀилав. Цадахъ лъве, жодее къваригӀел ругел гьалжала. Гьанже гьозиеги, гьанже, масала, 100 гъурщи ругел гьал 50 гъурщи, гьагъани учуз гъозие гъолги кьун щуасиго. Гьанже ан гъолги кьун цо хъахӀаб, цо кино, цо гордей кьун, цо шалхӀаби кьун, гьанже гьаб кьелаха. Гьанже анаха цинги гъваса, дуе щвана лаваши. Дов ан цо Хизрил, Хизри батин ккол, Хизрилав кутишалица чи вуан. Гьанже дос авна, гьадин инугилавна, гьаб 30 гьаб тӀагъурги битӀан дос. 30 гьаб тӀагъур. Гьанже гьал къватӀирахъ руана, хъватӀ илан чӀана цо машина це. Улъаличи. Гъос битӀахъ дуе чӀикӀа щвезун. БикӀараса, вас чи вуан. Лъаличи вуана, щвезун. Гьанже къаси дуаги вуана, ва ХӀанзатил гъва вуан. Гьанже радал ахӀана хадин, гьадав жиндир баракат щвев, гьадав Мурад, гьадав цадахъ хвара, гьадав вукӀана дежурстволда, докъвалъ, гьадав Мурад. Хважахулас. Гьанже дос ахӀан цинги дол гӀадамал иччачӀан дуаги чӀан ан цинги жани. Гьанже Хизрил щиб хӀалилеб бугеб, салам бицилах досдаги абун, ан гъол тӀаргъай кьуна. Гьанже абуна цинги, абуна, щуго тӀехь кьуна дие. Жиндирго тӀахьалха гьанже батӀи-батӀияб. Гьанже гьеб мехалъ духъ машин бугищилан гьечӀилан. Гьанже досие бугӀани 10 тӀехь битӀи даргиялъ хъвараб. Доб битӀилал. Ой, битӀи дица щвезулебщини, дие проблема букӀунарелъул, гьеб щвезабизе гьеб цӀа бигьажуила. Щиб гьабуни битӀичӀо? Дие проблема ккола гьелъул, машин гьечӀ мехалъ. БитӀичӀо. Гьадаб накълулизе, гьадаб моцӀго машина хутӀараб мех бугӀан гьанже. Гьадаб мех бугӀан. Гьанже васа гьедин ккана иш. Гьанже цоги дос бицун вуан гьадин жо. Цо къвалъ гӀумралъ инехъ рукӀан. ГӀумралъ ине кинаб документалги хӀадур, Москвалде ундолги рачӀун, кинабниги жоги тӀубан, автобусалде рахун рукӀан. Автобусалде рахун, рагъаризе гьагъан руаго, вачӀани цо чи, Садула, къаддасаллагьу сирругьу, Садула ХӀажияс рахӀмат витӀанил, гьаб кагъат духъ кьунила, уйла, исана эбали ун данде кколайил унгейилан. Унгейилан, тӀаде рахун, унгейилан, уйла. Валлагь. ХӀалбихьи гьабулеб бугелха, всё, гъоркь лъугьайила. КӀалъачӀого гъоркьлъун цинги инчӀо чӀанила гьадаб соналъ гьададин. Шамил имамас абурги буцу дамакъ жо. Гендерил къварилъухъ ГъалбацӀалъул тӀинчӀ ГъазимухӀаммадги сапаралъ ана, ГьоцӀалъа ХӀамзатбегги хӀила-макруялдалъун машгидул жамигӀалда жанив шагьидлъухъана. 25 лъагӀелалъ лъел хвалчада бихьичӀев бакки бугев багьадур Шамил имамлъун тана. КагӀба-рукъалъул тӀохде тӀаде вахине гьавун, Аллагьас тӀокӀги гьавун, ТӀагьаяс кверги босун, хирияб БакъигӀалда вукъизе тана имам. Гьанже нахъруссинин АхӀулгохӀалде, Аллагьасул диналъе кьучӀ тӀамун къед гьабизе къватӀиб бахъараб хвалчен хун инегӀан кьабгӀарал Хириясул ГӀалибег, ГӀашилтӀаса Маллачи, Лачен ЧӀикӀаса Юнус цӀар рагӀарал бахӀарзаб. Щвей иш диналъул вац Щулалъул гохӀтӀе, Ахъбердиласул зикру зобалазда цӀехезе, Балайил МухӀаммадил рухӀалъе салам кьезе. Машгидалда чӀулби тӀамиялъулцин тӀаб капурзабахъе щвезе гьабулел жасусзаби гьоркьор рукӀинчӀелани иман кидалниги къотӀулароан. Къараб рачел чучун, чангитал рахъун, чанги наибзабаз вичарав имам. НикӀалай имамасул адаб гьабизе тӀамун, тӀокӀ гьавураб куцалъул кин гьабулареб хӀисаб, Карбила байдабада ХӀусейнитӀе бачӀараб хӀал-зулму ракӀалде щун щибаб жо кӀочон тола, имамасул шапагӀат, шугьадаазул баркат, Аллагь камизе тоге гьелъул кьелщиназ. Амин. Аллагь, я Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. Рецц Аллагьасе буго нилъ аварагасул умматлъун рижарал, гьелги рокьулел, исламги бокьулел, гьезул хулафаалги рокьулел, хӀалкӀараб хӀалалъ гьезда нахърилълъун, гьеб тӀадкъараб жо гьабизе ният бугел. 68-абилеб сон букӀана гьаб, гьелда цебе Хасарталда цӀалулаго ругон гьав Шагьру Рамазан ХӀажил вац МухӀаммад-Расул, гӀемер цадахъ руччаби рукӀанаха. Щибго жоги рехун тун как байгуро гьечӀеб чӀараб мех букӀана дир гъоб. Практикалъе дун Нечаевкалда ккана жер дова гьоболги вукӀун. Гьанже дица гъоб гьоболасан уже рани цӀаларав чи гьечӀищ, гӀалимчи гьечӀищ, амма кисалаб дир ракӀалда щвараб Аллагьас иш гъоб вугин авна, дун гъоб вачун щвезавуна гьеб бакӀалдаха, гьеб къуддиса сирругьу, Нечаевкалда кӀудиясул азбар букӀун муха гъов, кӀудиявги вукӀун гъов, гьеб бугони 68-абилеб сон. Гьанже щиб бицин досда аскӀоб дун кӀалъарав щибаб жо ракӀалда гьечӀо гьанже бицараб, палхӀасил дица гъобаса мухтасар цӀализе байбихьана устас. Гьанже гъоб цӀалулаго гъобгун, гьанже тасрифалъул цо лъабгун дарс лъугӀараб ман дир практикаги лъугӀун дун нахъе ккана гъобаса. Гьанже гьел заманалда жан гъова вукӀаго, дир гъоб тӀарикъаталъул жо гьавуланги вукӀун гъоб рехун тараб гъобгиха бугелъул дир. Дица гьагъалъул суал кьуна цин гъосе. Цадинаб жо гьавулев вукӀана хадун. Цинги гъоб цояс бегьула, цояс бегьулароинги абун, дица гъобги жибго тун буго гьанже абун, кӀалъана дун гьанже гъасда гьанже. Гьелда гьоркьоб бугеб жо гъос дида бицарабги, хадуб хабаралъул жо гьечӀо, дица дида цо жагӀиб авуна ахиралда арва гъоб рагӀи буго ракӀалда хасанги чӀана дида, дир васдила Исрафил, гьеб тӀарикъаталда лъугьизе цинги чиясе эрга щвараб мехалъ, Жабраил малаикас цӀал кьабулин абунилаха. Гьеб Жабраил малаикас цӀал кьабун гурого гьеб тӀарикъаталда чи вачӀунарила. Гъоб жо ракӀалда чӀананиги гъолъул хӀикмалъи лъалеб гьечӀо дида. Щвана 77 санахъе соназда вилълъине хасанги 77-й сон букӀана гъоб, кӀудиясе изну бачӀараб. Гьеб мехалъ гъов Давуд-хӀажи Абавил гъова гъоб цӀалулеб бугеб мех букӀана дов. Досухъе военкоматалдаса повесткаги бачӀун, армиялда ине ва щвараб дос авна, дев вацас авлев вугеданже гъобха. Валлагь, гьанже цо гье ине кканани гьеб цо тӀарикъаталда, цо устарасухъе унтлъинчӀого бокьунчӀила гьанже армиялда инзавун. Гьеб кӀудияб проблема гурищ, гьеб мех букӀан дир гъоб. Машин босун цӀикӀкӀиго сон бараб мех букӀана, машин гьанже ихтиял мех букӀана, гӀазуги цӀадги жубара, бецӀалъараб маркӀачӀудаса хадур гӀадин ана гъоб, заманги батӀа биччараб бугелъул гъобги. Гьанже гъова жани лъугьана цинги, додин гӀадин дун чӀана гьанже МухӀасал гӀодуг гӀадин, гьав дун гьанже доб МухӀадуг бакӀалда гӀадин дун вуго, гьани кӀудиявги гьадин расстановка рукъо жин гьадин абуго. Гьав да вацасдехун буго гъосул бицунебги гьавулеб кинаб гъосда кӀалъалав вуго, цинги гъоб тӀарикъаталъ жо гъой тӀадекъана гъос гьанже, гьадин доб лъугьараб мехалъ дуеги бугила гьаб жо гьабизе изнуян абун гьадин гьавуна кӀусияс. Гьанже анахъ, гьанже гъоб Давуд ХӀажиясда вацасул щивалилан казинги. Гьа, гьени, гьезул къахӀаракӀал гьени инилаха, рукъуги вачӀинилан. Абун, гьанже доба цо сабабал Аллагьизе букӀана дида ракӀалда хасинги, гъоб рукъу хутӀиялъеха. Гъоб аркъарма щибго гъолда тӀаде щив гьавилищха, ана дова комиссиялъе. Дова араб мехалъ нахъусуба витӀун вачӀана гъоза гъовха. Щиб ккараб абуна цинги, гьесул цо почка хӀалтӀулей гьечӀила. ХӀалтӀилищха гъов кӀудияс абун бугелъул, доваги нукъуги вачӀайин абун. Гьагъаб жо хӀикмалъи билълъана кӀудиясулха цинги, гьагъаб рентгенищ щинца балагьулеб букӀматананиха, гьагъаб почка хӀалтӀулей гьечӀин абураб диагнозлъун гъов рукъу армал гьечӀого рукъу хутӀана гъов. Давуд ХӀажияб гьединго гъоб жиндирго цӀалиялда мадрасалда цӀалулаго вукӀунха цинги. Гьанже гъоб ишалда вугелъул хадун. Гьанже тӀарикъаталда вукӀинарищ хадур? Гьанже гъос кӀудияс абун рарагӀанараб мехалъ гьанже хаду-хаду. Хъул, дир вас, дила гьаб тӀарикъаталде чи ахӀунги вачуге, вачӀараб нахъги чӀвагейин авараб жо бугилаха абун. Гьанже гъолда тӀад ургъана дун, ва бабай, балайха дида гьикъизе лъананиги, гӀенеккизе лъанечӀеб куцин абун. Гьанже кантӀана дун гъолде. Гьеб мех букӀун буха как раз ГӀабдулхӀамид афанди, къуддиса сирругьу, гьани ГӀабдурашидилъ ваги вачӀунеб, гъова хатму салаталда гъорасаги хьвадулев. Гьанже дун гьени вачейин абизе, диеги бокьиларин абура гьагъаб жо абизе, дида лъачӀеб мехалъ абун букӀун буго дида гъоб рагӀи гъосха, доб цӀалкьабичӀо Жабраил малакас гьеничи вачӀунарин абураб жо. Дуе бокьани жинца мун гьенив вачилищ, я гъоб, гьеб гьалде релълъараб жо цин гъоз кӀалдиса бахъичӀо, гъозул къуват бихьулищ мун, гъозул цинги тӀепан, цинги гъоб къатӀаригъалъул адаб гьабиялъул къуват бихьуларищха гъозул цинги. Гьадинаб цинги вакъигӀат ккана цинги гъосулгун. Гьанже дова тӀаде гъоркье хьвадулевулъ цо къоялъ аскӀов чи вукӀичӀо дун, дунго цо сунда ккараниги дун, гъоба тӀаде гъоркье гьанже вас гӀадин, гъоркьогоги гъоб бачӀиладе вукӀаревулъ цинги араб мехалъ, цинги гъоба цеве квенги лъун кваназе гӀодов чӀан, цо къокъаб стол букӀинчӀищха, цеве рокъов вукӀана, равзатив рукӀун бакӀалда. Гьанже кваназе гӀодов чӀан, гъобги чӀан, бахӀ, балайилаха цо жиндир хӀалихьалъи. Какие чуриги гьечӀого кванала вукӀун вугила жо, вахъун тӀаде хедегун, къватӀиве вукӀун, цин какиги чурун жанив вачӀана. Гьанже дица ревизия гьабуна, вахӀ, Исрафил, гьагъаб какие чури гьечӀо, гьечӀо, гьагъаб жо дуе бугеб жо. Валлагь, гьана дун, дида гьагъадин гӀамал дилъ батана, чӀухъ бараб мехалъ, резагӀан батана дин гъодина гъолъул цо кӀваличӀого цинги. Гьеб баракат буго цинги дие тӀоцебе гъоб кӀудиясдаса щвараб баракат. Цинги гьединаб хӀакъикъат ккана гьелъул. Гьанже какалда хурхараб рагӀараб жо бицине кканани, ГӀали асхӀабил эбел хвараб мех букӀана, гъоб мелъел тӀадуба тазият бугеб, тӀаса гъоркь гӀадамалги ун. Цо кӀиго чи гурого хутӀичӀо заман унарищха, гъодина дагьаб цо вукӀана гъова, гьанже гъос гьадин гӀадамал каке ният гьавулел рукӀунила, гьадин как бухьичӀонани, гьеб как бухьи букӀуна гьечӀилан абун, цо жо бицана гъосул, дица гьавна, дица ният гьавна, дица гъодин гьавулеб батичӀо дида. Гьанже, вахӀ, дица хекко кӀутӀун лъазавуна гъос гьавураб жо. Гьанже гъодин гьикъун жо гьавун гурого, мухӀканлъи гьавун гурого, жо хисизавулар къагӀида бугеб бугонаниги гьагъаб жо, лапан пардав цебе лъураб гӀадин, гъос абураб жал тӀаде хӀукмуги къотӀун, гьагъадинан каке цинги ният гьабизе, лъазеги гьавун, щвана рукъу, лъималазда авуна, варе, ният гьабе, лъимал, авун. Абиларищ гъоз, дица малъухъ гьабиларищ гъозги цин, гьадин бегьулечӀо лъимал, гьадин букӀине кколев авуна догъосуда дица. Гьанчиги, цоги очередной къвалъа щвараб мехалъ гъова къватӀи цӀинаб столги букӀуна гъоб, гъоркьаб азбаралдаса вугищха гъоб, цо цеве вукӀана гъоб стол, гьанже кӀудияб мего гьануда чӀун, доба данде битӀун чӀухӀилавги вуго чӀун, дозул дибирха гьанже. Гьани гӀодо чӀун дунги вукӀана. Гъодин данде гьанже Шаврабзан ХӀажиядин кӀудиябго хаги ниж кӀиялда дандего. ХӀалажаналъула таги ГӀали асхӀаб вукӀана, цин доба цебе квен жо бачӀун гъолъул сагӀат. ЧӀухӀила варе, цо каки чури, каки бухьиялила цо, кидила цо каки бухьизе ният гьавуна авуна кӀудияс. ЦӀари гьанжана хадир цо жо букӀинанчи. Гьанже гьавуна гъос, дос, доб чухӀилас гьавураб ниятгицин гьечӀо дир, инчӀо дир гӀинзуни гъобхацин, доб дида лъана гъоб дир. Дица дов цо гъалатӀ гьабун букӀинха, гъоб бикъичӀого гьабичӀого жо гьабун букӀин. Гъо чухӀилас гъосан, гьа, гьедин бегьулилаха дир васимги абун. Гьанже гъос гъолъие щиб гьавуна цинги, тафсир гьавун аденаб лугьуна. Гъоб щиб жо нилъеца гьавулеб бугонани, гъоб гьабулеб бугеб жоялъул цӀаралдалъун байбихьилаха ният. Масала, щиб жоялъ мун вахъунчӀулев хъацинги, дица ният гьавула как басин, какилъ вахъунчӀул басинги. Гьанже гьабила гъолъе сипат. Къалъул, ункъо ракагӀаталъул фаразияб, бин батанани имамасда хадув, гьадинан абун, гьеле гьедин бухьулилаха дир васеб какилан абун, гъоб дие щибго замечание гьечӀо гьавулев, гъоб бицулев, чухӀиласда бицулев дос гъобха. Гьанже цинги гьединаб щибги бицана гьесха гьеб каки бухьиялъул нияталъул бицен ккараб мехалъ. Гъоб лъабго ункъо щуял мурид гӀаги рукӀана гъураха гъоб, цоги гъоб азкаразе щиб гьавураб мехалъ, гъоб «Астагъфируллагьал гӀазималлази» авулеб мехалъ, гьадин гьадидаса гьадин баччун дин гьабилилаха гъоб кверин авун. Гъозда гъоз лъугьа цинтаса лъабцӀулалъе гъос тӀаде суал бизавуна, цинги гъоб циндищдила гьавила лъабцӀулго ищдила гьабила гьабил авун, гъолъие жаваб щичӀ дос. ЧчугӀил икра беццулел рукӀана цо къоялъ гъура муридзабихъ. Гьанже бицана, бицана, бицана гъоз гъоб. Гьанже, валла, дила лъимал, щиб жо гьеб икралъ гьавулеб батани, гьеб жо гьавулелъе ва гӀанкӀудал хунуялъги. Гьеб хунуялъул хӀакъикъаталъе гьединаб къимат кьуна гъос. Гьебго, алхӀамдулиллагь, гӀемераб жо 10 соналъгаги цадахъ гьадин кколаанха гъанже. Гьадин щивараб мехалъ ракӀалда бачӀунарха, цо щи, цо бокьараб иш данде ккани, гъосул цӀар гъорлъ рехсон гурого, бицун жо камун батулароха, гъов. Цо данделъи букӀана Махачкалалда, мун вукӀарав щай, лъаларида гъоб, цо кӀалбиччалъ къоялъ букӀана ккарда гъоб. КӀудияб ккола гъанже гъов ГӀабдулхӀамид афандияс аскӀов букӀана АхӀмад, ХӀажи АхӀмад вукӀарищ досда аскӀов, досул цо Победа машингун. Гьанже гьеб машайихзабазул гьесда аскӀов гӀемерги букӀара, гьезул жо лъикӀ лъале чи вугила хав, гьасда гьав, цо чузо бицизе ккеласин лъейилан авун, вахизавуна, трибуналда вахизавуна ватӀаде дов. ЧӀана, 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 дов. Гьеб тӀарикъаталъул диги устарасул дида щибниги жо гьаларабисеянги абун, гьуцӀихӀун чӀана гъо, масала, дида гъо бирцаги бихьараб гьесин, гъолдаса кӀудияб гӀемераб жо щибха бицина. Гьедина жо гъоздаса рагӀараб жо гьединан ан кин-кинниги. Гьадин къварараб мехалъ цебе рехун, цебе бачӀунарха, цо иш тӀаде ккарараб мехалъ батула гъобха, запасаладин. РакӀалда щвараб мехалъ цо заметка гьавун, заметка гьавун, данде гьавуни гурого. Гьадин къваригӀараб мекъ сагӀаталъ гъоб кодо щоларого гӀадин букӀуна гъоздаса рагӀараб жо. Ничокаса кӀудиясухъ заман букӀана дир, къуддиса сирру, зикрабазда вугев заманги букӀана, дов заманалъ хӀалтӀизе кколел рукӀидалха радалиса. Гьанже дов къаси, гьанже зикраби гьарула абун, хатму-салаталда хьвадичӀого вукӀулев вукӀана. Гьанже дов чӀахӀиял муридзабаз абулеб букӀана, хатму-салаталда щай вачӀулев гьечӀоян абун. Абулаан, жибго дозда бицичӀого, зикраби гьаричӀого, тӀарикъатги тунищ ин абураб пикру хӀалтӀулеб букӀана. Гьанже гьеб мехалъ Ничокаса кӀудиясухъ щвана, къуддиса сирру, гьанже гьикъана кӀудиясда. КӀудияс абуна, зикраби гьаричӀого тунги хатму-салаталда айила, хатму-салат тогейила абуна. Гьелъие бугеб жо бугила доб, гьабичӀебги доб гьабуралъун гӀуцӀизабулила, хатму-салат тогейила абун абуна. Дов ГӀали-хӀажияс хатму-салаталъул бицараб мехалъ дов ракӀалда щун букӀана дида. Гьанже Махачкалалда дов хатму-салат гьавулел дов муридзаби гьадин рокъо-рокъ цо цӀакъ дагьал рачӀунел рукӀана. Цебе заманалда муридзаби гьадин тӀахьаллъулароан хатму-салаталда цӀакъго. Цо дагьал чагӀи рачӀулаан. Хъат-хъат цӀун-чӀумхалги рукӀулаан, рукӀулаанха. Гьанже дов муридзаби щибасухъ рокъоги хьвадун, гьедин дов ЧӀикӀаса кӀудияв вугев заман дов, къуддиса сирру, хатму-салаталда гӀемер чагӀи ракӀарун, щиб гьабун, гьанже ЧӀикӀаса кӀудияв дова щвараб мехалъ гьесие цо щибалъе гӀадун гьадин цо хӀалтӀи гьабулеб гӀадин бицараб мехалъ, кӀудияв разилъичӀила, гьедин ахӀун рачулеб бакӀ гуро, унге гьедин чагӀи рачугейин абун лъазабунила. Гьанже цоги Бадрудин афанди вачун хьвадулев заман букӀана, Бадрудин афанди вехеги вачӀун, гьанив эхедаги вачӀун, дов ЧӀикӀаса кӀудиясухъ вачун щун вукӀана, ЧӀикӀаса кӀудиясухъ. Гьанже дур ахӀи-дургоги бицун, гьанже гьазул къотӀи ккана, ахираб дов бакълъухъа кӀудияв унтараб, захӀмат унтараб заман букӀана, дозул къотӀи ккана, цо гьикъизе жо бугила абун, абуна бакълъухъа кӀудиясги, жиндирги бугила цӀехизе ишкал бугеб жо абуна ЧӀикӀаса кӀудиясги. Гьанже дора инзе метер Аллагьас хъван батани, кӀудиясухъ инзе къотӀи ккана гьазул. Гьедин батани вачун гьавги вачӀейила, метер къалъул какаразе гьанир рачӀейила, хаду цадахъ инила абун къотӀи ккун рачӀанаха, гьанихунги рачӀун, хаду метерисеб ХӀинисеб къоялъ ана, болъа кӀудиявги вачун, къуддиса сирругьу. Гьанже дова щвараб мехалъ, дир хьолбохъ ЧӀикӀаса кӀудияв вукӀана, нахъаса бакьулъа бетӀерги баккун болъаха кӀудияв вукӀана. Гьанже нухда унаго ЧӀикӀа росуги тун къватӀир рахъараб мехалъ, дов ЧӀикӀаса кӀудияв вуссун абуна, кӀудиявила, щиб бугила дур гьикъизе бугеб жо абун абуна, щибила дуца гьикъизе буго абун. Болъа кӀудиясда цӀехана. Валлагьила, абуна дос, гьаб муридзабазда рабитӀа малъулеб бугила, 15 минуталъ гьабин абун, гьабулей гьечӀила. Гьанже гьеб гьабичӀого бихьиялъ дол цо мекъса ккун гӀазабалъулъ кколел рихьулел ругила, цо 5 минуталда бахъилародай гьеб бугила жиндир цӀехизе бокьараб жо, ин абуна болъахъа кӀудияс. Гьанже болъахъа кӀудиясги абуна, дур щиб бугила гьикъизе бугеб жо. ЧӀикӀаса кӀудияс абуна, валлагь, живгила муракъаби малъулел ругилаха, щибго гьелъул натижаги гьечӀила муридзабазе, жив муракъаба малъарав чи, муракъабалъ гӀарав чи абун цо чӀухӀиялъ мекъса ккего руго, гьелъул баркат дозе гьечӀолъи бихьулеб бугила жинда, цо магӀиялги малъун гьелда тезе бегьилародай абун, гьеб жо гьикъизе бокьун бугила жиндиеги абун, ЧӀикӀаса кӀудиясги абуна. Машинги бачун щвана дора, щура-щураб мехалда дов кӀудиясул азбаралда гьадинаса сверун дов щиб бугеб бакӀалда чӀезабуна, къватӀиги кӀанцӀун рагьана нуцӀби. Гьанже дов гьенив щвелелдаго вуго ЧӀикӀаса кӀудияв, кӀудиявила, тӀоцебе дуца щиб гьавейила, цевеги мун лъугьизе вугила жани абун вуго ЧӀикӀаса кӀудияв болъахъа кӀудиясда, мун кӀудиявги вугила абун абуна. Гьанже болъахъа кӀудиясда гурила, гурила абуна. Мун аскӀоги вугила, мун гьесие вокьизеги вокьила, мун цевес лъугьизе вугила абуна болъахъа кӀудияс. Гьанже дида ракӀалде ккана, инна лиллагь, нижер адабги, гьанже гьазул нижеца гьабулеб жого тӀарикъаталъул щибдай абун ккана. Гьанже дора щвараб мехалъ рагьана нуцӀаги, всё равно дов болъахъа кӀудияс цевес цуна ЧӀикӀаса кӀудияс. Дова щура-щваразда лъалаха дова навесалдаса ун, жаб кӀудиясул дова верандаялда цере щола. Гьаб нуцӀаги рагьун, гьадиниса нуцӀа букӀана, гьаниб кваналеб рукъ букӀана, кӀудиясул хӀужра гьадин букӀана. Дов гьадин гьанив вукӀун вуго болъахъа кӀудияв, гьитӀинав черхалъул чи вукӀидал, гьанже гьесда хадув ЧӀикӀаса кӀудияв, гьаб жаниги лъугьун гьаб нуцӀа рагьараб мехалъ, дов кӀудияв вихьана, дунги гьездасаги дагьавги ворхат вугелъун дидаги вихьана дов. Гьанже дов квар букӀана гьадин, дов бухьарабха, гьеб кварги ккун цӀацӀан гурого вахъизе кӀолеб хӀал букӀичӀо кӀудиясул. Гьеб мехалъ дова дов цӀацӀала вихьаравго ЧӀикӀаса кӀудияв вортун гӀодоги ун гьадин, болъахъ кӀудиясул гьаниса хъущтӀун ана, цо гӀажаибго цо воржун гӀадин кӀудиясда аскӀоги ана. Гьеб бакӀалда вахъуге, кӀудияв, вахъуге, кӀудияв, кӀоларого иш вугила, гьадин вугониги гӀолила жодое мун абун ана. Гурила, гурила, дир лъимал, вахъизавила абун. Гьеб мехалъ цояб рахъалъ дос кӀудиясги ккуна, цояб рахъалъ дицаги ккун, вахъун гӀодов чӀана кӀудияв. Гьанже абуна, щивилаха цо бахӀарлъулев анилаха, цо жиндиего гьаб херлъиялъ гьавулев жо бицизе абун, цо гьебги абуна. Гьанже чӀун-чӀун абуна, гьайила, бицейила гьанже нужерго жо. Гьеб мехалъ болъахъа кӀудияс бицана, гьадин бугилаха абун бицанаха гьадин. Гьабулей гьечӀила, 15 минуталда, 5 минуталда бахъизе бегьилародай абун абун. ГӀенеккун чӀана, дуца бицейила дурго. Досги кӀудиясги бицанаха гьадин, муракъаба малъулел ругилаха, гьадин щиб гьабулеб бугила. ГӀенеккунги чӀана. Гьеб мехалъ абуна кӀудияс, гӀезенила, шазилияб истигъфарги, истигъфар, салатги гӀунги цӀикӀкӀун бугила гӀоло муридас. Щибго гьавила, гьединго тейила, гьединго малъейила абуна. Цоги болъахъа кӀудиясе изну кьураб заман букӀана дов, къуддиса сирругьу. Дов изну кьураб заманалда хех-хех вачӀулаан болъахъа кӀудияв, цо кӀудиясухъ щвезе доваса хех-хех вачӀулаан цо. Гьанже как раз маркӀачӀудаса хадув, дов грузовой техничка букӀана хадихъ дов заманалъ, дихъ гьитӀинаб машин букӀичӀо, гьелда рачулаан, рачулел гӀадамалги. Гьанже болъахъа кӀудиявги рекӀизавуна, мунагьал чурав ЖагӀфарги рекӀизавуна лъабалго кабиналда. Гьанже магӀарухъа вачӀарав мунагьал чурав хана, васхӀалги вукӀана дир, кӀудиясухъ щвезе вачӀарав, тӀад довги рекӀизавуна, ана кӀудиясухъ, маркӀачӀудаса хадув ана. Хадув маркӀачӀудаса хадув дораги ун, гьанже гьикъа-бакъана дов кӀудиясда, щиб гьавуна, кӀалъана. Гьанже дов цо дагьаб КГБ-ялъ толарого иш вукӀарав, дов КГБ-ялъул бицун кӀалъана, гьадин вугила эменги тӀагӀизавурав, жиндаги батӀаго барахщиларила гьав дов абун бицана кӀудияс. РачӀулел ругила, щиб гьабулеб бугила, гьанже кӀудияс абуна, щибго букӀиларила, цо кӀалъазе-лъазе ккелилаха дир вас, тӀокӀаб батӀаго гьездаса букӀизе жо гьечӀила абун, гьебги абуна. Хадув дов вацгӀаласда тӀарикъат малъизе дов щиб гьабуна. Гьанже тӀарикъат щиб бугила дур цӀар абуна. ГӀабдулжаббар бугила абуна дов вацгӀала. Гьанже абуна, тӀарикъат дов босарабищила, босичӀила абуна. Устарго вихьичӀищила абуна. устарго вихьичӀищила дуда, устарасухъго щвечӀищила мун. Гьанже чӀана-чӀана дун щванила, щив вихьаравила, ХӀамзат устар вихьаравила. Абуна дос. Щивгун вукӀаравила, эбелгун вукӀаравила. Эбелги ячун ун вукӀанила дова. Дуда жого абичӀищила, дуда тӀарикъатго малъичӀищила абуна. Гьанже хутӀана гьав. Гьанже дозияс абуна, малъизени ХӀамзат устарасго малъун букӀанила дуда. Эбелалда малъун хаду дудаги абичӀищила ХӀамзат устарас, дуцаги гьабе, дир вас, дуе бокьанани дуцаги гьабейин абичӀищила, абунила. Гьанже кин бугониги доб мехалъ малъараб дуца танилаха, гьабичӀила. Эбелги ячун, эбелалъул адабги гьабун, доя эбел ячун мурад гьабиялъухъ Аллагьги дуда тӀаса лъугьинила. Гьанже гӀенеккейила, доб ХӀамзат устарасго малъараб дуда истигъфар, салат гьабейилан абун гьеб къагӀидалъ малъана. Гьанже дораса цоги ракӀалда гьечӀо, хадида къватӀир рахъаран хал гьанже болъахъ гудесги абулеб буго. Цо интерес хан. Дун дижай цо батӀаго доздани цӀакъ камилго лъаларищ хадуб? Гьедин ккана хадуб.